Oke, pemirsa. Satpam ngocol mau belajar nembak dulu, ya gak? Kali-kali. Iya. Bujuk kenceng amat ya. Wah, kaget gua. Ngelawak udah biasanya awak tuh. Emang begitu ya matanya ngecip-ngecip sebelah. Lihat bujuk dah. Gak kena ya? Jangan tembak. Tuh, kena. Satu. Kena. Mana bohong? Gak ketawa aja lu, Jal. Tuh kan. Widih. Oke guys, kali ini gue akan challenge nembak sama Hamzah. Yang kalah spot jam. Wah, tantangan nih guys. Kita mulai ya. Oke, siap. Berapa kali Dan? 5. Oh 5, oke siap. Kali. Kita hitung ya, Tuh. kawan-kawan. 1, oke. 2. Wow, nyungsep guys. Peluru yang kedua nyungsep guys. Oke guys, Berapa tadi? kedua. 2. Ini yang ketiga. Oh my god, 3 kena. 4, 5 anjay. Berarti saya kudu 5-5-nya nih Dan. Iyalah. Kudu kena semua. Oke siap. Kalau nggak kena, Ayo sini gantian. berarti kalau nggak kena saya yang spot jam. Iyalah. Oke siap. Saya ini Dan ya. Spot jam lu. 1, 2, 3. Udah. Spot jam lu. Terus 1, 2, 3, 4, 5. Kalah guys. 5 lagi. Ayo. Oke. Oke siap. Kalah gua guys. 1 anjay. 2, 3, 4. Ya, berarti 4 ya. 4. Oke. Gantian. Oke, dan 4 ya guys ya. Kali ini 4 juga nih. kali ini kita bikin dia 5. kena nih. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah. Woi, gua ngelonceng ya. Dan berubah. 5. Lagi gak? Terus. Lagi nih 5 lagi. Oke, siap. 5, 20. 1, 2. Ya, habis guys.